Ci nɛy diaal ti ŋuan cikɛ diɛɛr. Kɛ yɔt nath kɛ telephone kɛ message ti ŋuan cɛ receive gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ti nath kɛ ti liŋ yɛn kɛ ti wi̱i̱ rɛ jam pa̱a̱r raar kɛ go̱rɛ jɛ bɛ yɛ bɛ brief. Luaŋä kɔ bia message bia share kɛ nɛ kɔn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bä bɛ raar gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kä ruacä kɛ jɔw ɛnan ɛn bɛ kɛ kɔr raar ɛ muɔ̱ɔ̱ndan mɔ lual kɛ ko̱r in ci tuɔɔk thi̱n rɔn wani. Mi nan kɛ thaŋ 4, kɛ thaŋ 4 AM. Ci ko̱r cɛ nyieny rɛy dhɔaaran mɔ lual. Ci ko̱r cɛ nyieny rɛy dhɔaaran mɔ lual kamɛ nɛy ni kɔn cal kɛ ji̱ IO kɛnɛ ji̱ IG. A jɛn a kulɛ ben a ŋäraar. Yeah, so my dear brother, ku ŋa̱t kä du kuɛ wec kä social media. Ku message ku number kuɛ wec kä social media ku ŋä inbox kɛ jɛ ba wec jɛ kä jɛ, okay? Ku message du kuɛ ŋa̱t kä number kuɛ wec kä social media, jiɛ gɛ wec ku ran number kuɛ ja. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, bä bɛ raar kɛ jɛn kui̱ kä min ci rɔɔdɛ la̱t, kɛ nhiam a kän wä rɛy ruac bä yɛ la̱t nɛmɛ. La lar a yɛn ciaŋ. Ala ko̱r mi ci nyieny. Kɛ kärɛw ti ciek a nyɛ dieth ya. La tɛrɛw ti la tuɔɔr rɛy ko̱r. Especially ko̱r mi la ko̱r cieŋ ciek tɛy kärɛw ti la tuɔɔr rɛy ko̱r. Cieŋ ciek ala gaat wurä da̱ŋ rɛw. Mi nyieeny la tɛk kä ram kɛl mi la kän lɔc diethä ciɛ lɔc dapä. Bɛ kän lɔc ɛmɔ mi cɛ duɔɔr cɛ nɛn wee jiäk. Mi cɛ duɔɔr cɛ nɛn wee jiäk la kän lɔc dapä. Ko raan mi cɛ li̱w cɛ luny jɛ wä ciɛ jal. Bɛ jɛ. Mi te rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä mi la nɛn yɛn la latdä jɛ wanɛ mɛ. Ci na kuer kä jɛ kɛ guamɛ bär kä jɛn bɛ jɛ. Mi luni wä nɛy diaal kɔn biaŋä liŋ ɛn täämɛ. Thilɛ mi ba päl kɛ wä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä guamɛ bɛ pɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ci wur jäŋä cɛ dhɔr cɛ rɛɛ däär. Kä yɛ tekɛ gaat ti ca ruac ca yɛ liŋ ɛ kɛn ti la gaatkun. Ti ca mɔk kɛn ɣöö bi lia̱a̱ bɛ yi̱ŋ te thi̱n. Bä yɛ la lär ɣöö ɣän. Ɛ ɣän jɔw kä nɛy diaal kä bä nööŋ mi la thuɔ̱k. Mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn ɛ bä nööŋ kä nɛy diaal tin kɔn liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn amäni yɛn ji̱ cieŋ bä. Mi luni ɣöö ji̱ ram mi la raan cieŋ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi thuɔ̱k bi accept. An bi lɔcdu la la̱r, bi lɔcdu la la̱r, bi ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi ci gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cop. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnɛn ɛ ca rialikä ɛ wur jäŋä. Ko bɛ nɛɛkɛ ciɛ ji̱ pa juɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ col kä gaat tɛ kɔn ti la gaatkun. Canɛ ŋa̱cni mëë ci kɔn ɛ liŋ ni kɛ pek ma yɛ dan. Kɛ ni ruëël tɛ kɔn. Ɣöö ci wur jäŋä cɛ gaat ja̱a̱ŋni ciɛ gaat juuri cɛ kɛ wuɔc ci duɔ̱ɔ̱r ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛnɛ yɛ kɔn nyieny kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɛn thuk duel yɛ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci ma wä lɔw kärɔ̱diɛn. Especially nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱dhɔl. Te gaat buli tëë kɔn tëë ca nɔŋ ama kal kuɔl tekɛ rɛydiɛn. Nuni wä jɛn ci lia̱a̱diɛn bä cä gɔaa bä gaat buli tɔ̱tɔ̱ bä ko̱ kɛ nuääri. Plus gaat lɔɔkä tin kɔn a ci ma bo̱r kä ka puɔ̱nydɛ. Gua̱thnikiɛn diaal both side bɛ jɛ kɛ kɔn. Duŋni ɣöö thilɛ ma ba lɛl kulɛ thia̱k ni jɛn. Ɣöö bi tuŋ li̱w. Kɛ cɛ lia̱a̱ cɛ mɛ. Bɛ yi̱ŋ li̱w. Kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ la free. Kɔn nɛy ti̱ti̱ li̱ep kɔn kɔn kööt ɣɔaa. I̱ jɔm bi wur jäŋä bɛ luny jɔw. Bɛ duel tëë kɔn tëë cɛ päl wal jɔm bɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ mi cuäthä kɛ. An bɛ gaat tëë kɔn tëë cɛ päl wal jɔm bɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ mi nääk kɛ. Bɛ dɔɔŋ tëë kɔn tëë cɛ päl wal jɔm gua̱th diaal ɛ kän ɛ cop. Bɛ revenge bɛ nyɔk kɛ lätni. Bɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ mi nääk kɛ. Mun ni ɣöö gua̱n ni gaan diaal ti kɔn tin ci yay kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛn ci ɛ duer kä kɛ. Ci na ruac lo̱o̱k yɛn ji̱ nɛy diaal kɔn guic yɛn a ci na cikɛ ruac. Dhɔran ci na cikɛ ruac thi̱n. Nɛ kɔn ca nɛ ŋa̱c ɣöö jɛn cikɛ wä. Tekɛ kɛ 1 month rɛy lɔɔkä kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Ma cɔp kɛ niɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duun ruac. Ci na ruac kä gaat ti kɔn tin lo̱k ba loc ɛ riet ɛmɛ kä la gɔ̱a̱rä jɛ piny rɛy gɔ̱a̱rikun. Gaat ti kɔn tin lo̱k. Tin ca gaat lɔɔkä na walɛ kä gaat ti kɔn ti kui̱ a ji̱. Ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ca ɣɔ̱n ɛ kɛn. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn ko̱r bi tɛɛr kɛ nɛy ti. Mëë ca ruac ca ɣɔn ca pastori gaat lɔɔkä ti la githi̱thni. Ca kɛ ko̱r nɛɛk kɛ kɛ gua̱thnikiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ malä. Ci na ruac kɛ telefoni. Ɛ ɣöö jiökɛ kɛ yɛn. Ɛn tämɛ gua̱th tin kɔn te yɛn thi̱n kɛn gua̱th ti kɔn tekɛ cieŋ ti ci kään. Gaat cikɛ bi ro̱l buny. Gaat ɛ kɛ naŋ kɛ gua̱thni tëë kɔn tëë tekɛ cieŋ tëë ci kään kɛ ɣöö bikɛ tuat thi̱n. Ɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö. Ca kä jiɔ yɛn. Bia duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bia yi̱ŋ lɛp guɛny rɔ̱dun. Kɔn thilɛ ko̱r mi go̱r kɔn ɛ kɔn kärɔ ko̱ thilɛ kum mi go̱r kɔn ɛ kärɔ. Cakɛ yɛ jiö bia kui̱ kɛ ɣöö ma cia lo̱k kä ɣa̱c ɣöö ɣä ŋäc yɛn. Ri̱wdun diaal ciɛ ji̱n ma bo̱r ɛ ji̱n ram kɛl. Mi jäli kɛ guɔ̱r ti la guɔ̱r a i̱ ɣöö kɛ guɔ̱r ɛ kɔn tekɛ ji̱ ji̱n ma bo̱r cikɛ guɔ̱r wa ka̱m ji̱. Kɛ ɣöö jɛn ɛ li̱w ɛn tämɛ mi jälɛ ɛ li̱w ɛmɛ ɛ duŋ a i̱ ɣöö. Ci gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔk tin bo̱o̱th kɛ luk ba yä. Ci na ruac kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ca ma bo̱o̱th dhɔl ca jiök ɣöö ji̱n woc rɔɔdu kä wa̱a̱t. Kɛ wa̱a̱t bi gaat diaal tin kɔn i̱ ca dhɔriɛn ca däk kä Laŋken ri̱w gaan diaal dee ca Laŋken ca däk. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ bä tua̱t thi̱n. Ba bɛ piith. Bi gaat rɔ bɛ lät kä mi cam kɛ thi̱n. Lo̱k ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ŋän a ji̱ ba wee ca ŋä woc. Kän ma bo̱o̱r kän a naŋ ɛ dhɔran. Mi luni ɣöö ŋän la rä riet ɛmɛ kɛ ɣöö tem rä wä rɛydiɛn. Kä bä la̱r yɛn mun lɔɔkä kɛɛliw ni kän i̱ ci di̱t. Ci gua̱a̱l ɛmɛ cɛ cop mi tɛɛkɛ lia̱a̱ mi ci tuɔɔk cɛ bä tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱l ɛmɛ bɛ tuɔɔk. Bä thuɔ̱ɔ̱dɛ ba lat. Mëë ca githi̱thni ca jɛ kä kamdiɛn ci ma bo̱r cɛ lo̱k cɔɔl ɛ githi̱thni ji̱ a i̱ ɣöö. An githi̱thni ti kɔn thilɛ kɛ kui̱. Cäŋ ni mëë na̱k kɛ kɛn wal mey. A wä käni tha̱a̱ŋkiɛn. Jɛn thilɛ kɛ kui̱. Kɛ ji̱ duël Kuɔth kä kɛn gaat lɔɔkä ti dee ruac kɛ gaat lɔɔkä da̱r rɔɔd ci guay. But ci nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱r cikɛ lo̱k. Käth köör ɛ walɛ mɛ min ci kɔn diaal nä both side gua̱thnikiɛn da̱r rɛw diaal. Yɛn gaat di nä i̱ gɛɛkä. Lɛt ɛma bo̱o̱th dhɔl. Ciɛ lät Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ. Min kulɛ te kui̱ a i̱ ɣöö. Cä ben raarä kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kä support ni a i̱ ɣöö. Mi tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca lät ɛ kɛn nɛy ti. Dee bä raar dee jiök ɣöö käth ɛmɛ duer ɛmɛ tuɔɔk kä ji̱ a i̱ ɣöö kä kɛn diaal kɛ gaat lɔɔkä. Ɣän bä wä kä puɔ̱ny. Ko̱r ca tɛɛr. An ko̱r ciɛ tok nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Cia liŋ ni panɛ jɛ 2 days back. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ti ta̱a̱ jiɛɛr cikɛ jiɛɛn. Ti kɔakɛ nyinkiɛn ɛ kɛn gaat ti tɔ̱ kɛ gaat ciɛ niit. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn dhɔriɛn bä kɛ kä wa̱a̱t. Kɛ ti jia̱a̱r ɛ kap kɛ nyinkiɛn ɛ wi̱c jiɛɛn. Ba ŋuani ba bä kɔakɛn kä wa̱a̱t. Mëë cikɛ cop kä wa̱a̱t ca kɛ käp ɛ dee ni ma bo̱o̱r. Ca kɛ käp ɛ dho̱n nani cɔal kɛ Patot. Ci Patot cɛ gaat ɛ tɔ̱ cɛ kɛ käp kä cɛ kɛ nä. Cɔɔlɛ kɛ kɛn i̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ci nɛ kɔn cikɛ jiɛɛn kä gia̱a̱dädiɛn gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ Nyirol County nan kɛɛliw. Kɛn Akobo kɛ county tëë ca ka̱m a i̱ ɣöö. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö jɛn ba caap kɛn kɔn te däär. Ka̱m ɛ wät kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol. Ba kä moc kɛ naath kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ pen kɛ caap ɣöö kɛn ba lät kɛn ba kä la̱t. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ ben ba gua̱a̱ mɔ ba gɛ̈tdiɛn ciek kɛ Mɔtɔt Payam. Ka Mɔtɔt Payam kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱t. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö Wa̱a̱t ɛ part dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Ci gaari kɔn cikɛ wee kɛn ba buɔt da̱a̱ mɔ ba moc kɛ naath kɛ ɣöö bi caap kulɛ ja̱l free kä bikɛ pieth. Kä bikɛ wä ciëëni ti kɔn kulɛ tekɛ tey gua̱th diaal kɔn tekɛ tey. A jɛn ɛ la̱t kɛ ji̱ a i̱ ɣöö nɔmɔ mi liŋ yɛn ɛ cikɛ ben däär cieŋ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ duɔth kä Laŋken kä gia̱a̱dädiɛn gua̱a̱th ɛn kual ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn tekɛ cieŋ thi̱n. Ciɛ kula gia̱a̱dädiɛn in di̱t kula bethdiɛn in cieŋ kä thi̱n. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ben däär kɛ ɣöö jɛn gɔ̱rkɛ jɛ bi caap bikɛ ben cieŋ free. An nɛy tëë kɔn ɛ ci ben däär kɛ kɛn nɛy tin liŋ yɛn kɛ ca kap ko̱r pan. Ko̱r tuɔɔk rɔ ni pan. Ala ɣöö kɛn pan cikɛ jiɛɛn ca naath ca kä ja̱a̱k kɛn. Mëë ca naath ca kä ja̱a̱k kɛn ma kulɛ tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tëë liŋ yɛn kɛ ca käp pan. Mëë ca naath ca kä ja̱a̱k kɛn ci gaari ca ŋal ŋa̱c. Ɣöö jɛn tëëkɛ nɛy ti ca ja̱a̱k. Cu gaari cua duɔ̱ɔ̱p cua lɛpɛ kɛn. Ka̱n ji̱n ɣöö jɛn ɛ ba kä yɔ̱a̱n mac mäni mëë ca kä go̱l ca kä käp. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ ca kä käp. Ti rɛydiɛn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti la general ikiɛn da̱ŋ diɔ̱k. And then ba kä mi naan cikɛ ku jiɛɛn. Cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä muɔ̱t tɔɔt ala wä kɛn kua ko̱r kua wä tɛɛr thi̱n. Gua̱a̱th mi kunɛ kɔn kukɛ lɛ te thi̱n. Ciɛ te gar ɣa̱c ɣöö tekɛ thi̱n. So cukɛ nyieenyni kä muɔ̱t tɔɔt cuakɛ juɔcni kä muɔ̱t tɔɔt cuakɛ nɔɔni kä wa̱a̱t. Bä yɛ la läär yɛn i̱ diaal kɔn nen kä social media. Raw nɛn raw kɛ kɛn. Raw kɛn i̱ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ci gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ɣa̱c ɣöö ca lia̱a̱ ga̱a̱c lɔ kä nɛn cɛ di̱t. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ca joc ɛ kɛn mi lar ma bo̱o̱th ɔlɛ. Ɛn ɣöö nɛn i̱ ɣa̱c ɣöö a wee. I̱ ɛ wur mi cɔal kɛ ma ci wen wee. Ɛ göl li̱eth ga̱a̱c lɔkä. Min ca kɛ joc ni kä mɔ tɔt. Nakä kɛ lɛɛr. Ci gaat lɔɔkä ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma ci wen ka laam. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ luk ba yä. Ci lɔcdiɛn jiath. Ko kɛn gaat ti kɔn thokɛ ti nɛn kɛ piny kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ duum a bo̱o̱th dhɔl. Min ci kɛn wee dee kɛn cua̱th thi̱n. Ala wee kɛn dee kɛn kɛ tim. Ciɛ mar wee gua̱a̱r yɛn wä ri diaal kɔn liŋ yɛn na. Ci gaari a i̱ ɣöö ca rɔ yio̱th jɔw. Yio̱th kɛn rɔ jɔw. Ala ko̱r walɛ mɛ cɛ bɛ cieŋ ni mi kac kɛn ni tɛk ji̱ a i̱ ɣöö di ca juuc kɛn ni ca na käp kɛ kɛn. Ɛn ti ci kɛn ca ka̱tha̱rɛ jiɛ. Kua ruac mɛ kua lɛ thiec kɛn kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ bi lia̱a̱ bɛ continue kɛ bi yio̱o̱kiɛn ben kä Jubɛ. Bi kuändiɛn bɛ ben kä Jubɛ. Thok kɛ gaat lɔkä kɛ lɛm jiɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ciɛ mi cuɛ kuɔ cuɔ̱ŋ ni dääriɛn. Kä ka piny kɛn kuɔny. Thuk kɛ gaat lɔkä kɛ jɔw mi jiääk kɛ ɣöö jɛn ba ŋa̱c ba nɛn ɛ Salva. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ kɛɛliw ɛ cuɔp kɛɛliw. Ci ko̱r cɛ bɛc kä kɛ. Nyuɔ̱th kɛ rɔɔdiɛn rɛ jam kɛ ɣöö ba kɛ nɛn ɛ Salva i̱ ka̱n wec käp. Wa̱a̱ dee käp mi nan kä mi pen wa̱a̱ dee ɣöö ba käp today. Jiath lɔaac wec gua̱a̱r. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ciɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn i̱ jäl kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö. A cäŋ cikɛ lɔw kä rɔ̱diɛn ŋa̱ckɛ jɛ nɛmɛ plan wurɛ jäŋä. Mi tɛɛkɛ lia̱a̱ mi ca nɛn ci di̱t. La yuɔth kä rɔ̱diɛn jɔw. Kɛn ka nɛ within ka kä area. Gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n kɛnɛ itin kɔn tämɛ mi kuɔny kɛnɛ a bɛ kɛ nɛn kä kɛ. Ɛn mɛ bä kulɛ la̱r nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t lɔɔkä jɛ nɛn. Wec gua̱a̱r käth nɛn ɛ can cop thi̱n. Banɛ thilɛ mi cɔal i̱ lɔa. Kɛn ni nɛn ɛ jɛ kɔn banɛ thilɛ mi cɔal i̱ lɔa. Ko lɔc nan tekɛ wur mi cɔal kɛ jɛ ga̱a̱c ko. Kɛ duŋ kuäärä. Go̱rɛ jɛ wä jɛn bɛ lɔa kuäärä i̱ lɔɔkä mi nan. Kä thilɛ raan mi te thi̱n. Ɛn nɛn mi lar jɛ cä go̱r kɛ riɛ ga̱a̱c kɔ go̱r jɛ ba tim. Lar yɛ lär yɛn di̱t kɔn i̱ cal kɛ di̱t lɔɔkä wä nyaa jɛ kɛ ɣɔn. Nyaa jɛ kɛ ɣɔn. Mi ci wut cɛ rɔɔdɛ yɔ̱th jɔw ni thi̱n. Today yɛ ci naath rɔ̱diɛn yɔ̱th jɔw kɛ wä jɛn i̱ li̱w naath. Lo̱kɛ li̱a̱k gaat kɔn kua cuɔ̱ŋ a tɛrɛ kɛn kä go̱r kɛ jɛ bi gaat bikɛ niɛn raar. Go̱rɛ luäk wä yɛn di̱t lɔɔkä bia ruac. A cäŋ ti kui̱ kumɛ. Kä cäŋ ti kui̱ a i̱ ɣöö kui̱ mɛ kä ji̱n diet. Bia raar. Bä yi nyɔk ciöt a ɣöö yɛn bia raar ruacɛ. Mi lät kɛ ma bo̱r a tämɛ cɛ puɔ̱nydɛ bi jɛ a ma bo̱r. Ma bo̱r cärɛ mi thilɛ gaat kɛ ti a waŋ köör. And I don't think wä tɛk a gat ma bo̱r mi a waŋ köör. Nɛmɛ jɛ ruac nɛn a lar a yɛ yɛn nɛy ti kɔn ti li̱ŋ nänä. Lia̱a̱ ci di̱t ni jɛn lia̱a̱ cɛ di̱t. Kɛn buɔ̱mdiɛn päärɛ. Buɔ̱mdiɛn päärɛ. Mi ca kä tiam mi ji̱ ɣa̱c ɣöö cietdiɛ kɛ tim ci naan rɔ yio̱th jɔw, yio̱th naan rɔ jɔw. Yio̱th naan rɔ̱diɛn jɔw. Ci ma ci wen cɛ kap kɔn cɛ la̱t. Ci lɔcdɛ jiääk. Ci lɔcdɛ jiääk bɛ kulɛ män nɛy. Bɛ män nɛy in tämɛ mi lɛ rɔɔdɛ bɛ män nɛy mi ku yɛn wä guic yɛn ɛ. Bɛ män nɛy lɔw. Bɛ män nɛy. Bɛ män nɛy min ci rɔɔdɛ la̱t cäŋ. Bɛ män nɛy. Kä ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl cɛ yɛ go̱r ɛ ɣöö bi gaat bikɛ bä tua̱t cäŋ. Cɛ yɛ go̱r dee na rɔ bɛ ma̱a̱t gua̱th ti kɔn la däär cieŋ, gua̱th ti kɔn dee ca dhɔŋ ɛ kɛn wal mɛy. Gua̱th ti ca ji̱kiɛn ca kä jiök ɛ kɛn. Gua̱th ti ca ji̱kiɛn ca kä jiök kɛn i̱ tɔ̱rɔ̱ kɛ dho̱r kɔ. Tin kualɛ go̱r wä dee gaar wä ma̱a̱t tin kɛ wä ɛ tɔt. Wä wɛ tɔt. So nɛmɛ jɛn ɛnan te thi̱n ɛ täämɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ liŋ yɛn ɛ. Bul in pua̱tkɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ bul lieth gaa lɔɔkä kuɛ cɛ gaa lɔɔkä cɛ kɛ naŋ. Cɛ gaa lɔkä cɛ kɛ nä. Ala lia̱a̱n ɛn ci tuɔɔk kä Waat. Lia̱a̱n ɛn ci tuɔɔk kä Waat ɛmɛ bo̱thɔl. Ɛmɛ bo̱thɔl. So ɣän ba raar ko lar yɛ läär. Ɛn tämɛ tɔ̱ ruac thokdanɛ. Anytime bɛ rɔ nyɔk ka pɛl. Ko kɛn wa banɛ gua̱thni kɔn te ca tekɛ thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn nyuɔ̱th kɛ jɛ naath ɔ kɛn ɣöö kɛn kɛ ja̱a̱m. Cikɛ riɛk gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat wuni tin te kui̱ ɣa̱c ɣöö i̱ kɛn i̱ ba kɛ nääk kɛn. An cakɛ bi nhök ɣöö na̱k kɛ gaat. Ma bi rɔɔdɛ nyɔk ɔ. Ma te nhiam ɔ. Bɛ leny ni ma walɛ mɛ. Ma te nhiam ɔ bɛ leny ni ma walɛ mɛ. Min ci happen today. Ŋuɔ̱t ɛ yɛt thilɛ mi canɛ ni nɛn. So kɔn i̱ din diaal ɛ kɔn nɛn kä social media. Bla kɔn gaa lɔɔkä diaal ɛ kɔn tin gɔ̱r kɛ warɛgakni. Nɛmɛ cɛ jiök bäl. Nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl. Mɛ ba lar yɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö tɛm mi deri jɛ kä deri jɛ kɛ ciëndun. Mëë ni nyuur gua̱a̱r ni mi ti thi̱n. Kɛn parties da̱a̱r rɛw ti̱ti̱. Mɛ cɔal kɛ ay ɣöökɛ kɛnɛ jɛn a ji̱. Kɛ da̱a̱r rɛw diaal. Kɛ party Jinubä Sudan. Kɛ parties kɛ nyin Jinubä Sudan. Kɛ nyin Jinubä Sudan. Mi tɛɛkä mi lɛ rɔɔdɛ rɛydiɛn. Ci ram kɛl a dee kap wi̱i̱dɛ. Ci ram kɛl a dee kap wi̱i̱dɛ kä plan mɛ jɛn a go̱r kɛ wur jäŋä. Ji̱n mɛ kulɛ gɔ̱r kä social media ŋa mi dɔli. Ŋän nyandɛ wä pal mi ca lar mi nani ca kä thuuk. Ci lɔcdɛ cɛ jiath kä tekɛ kui̱ a ji̱. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa wä cɛ bi thil raan maar dee walɛ. Kä kɛn i̱ di diaal ɛ kɔn. Cɛ bi thil cɛ nyimaar kä cɛ bi thil gat nyimaar walɛ. Kä kɛn i̱ diaal i̱ ci li̱w. Ca tuɔɔk ma bo̱o̱th dhɔl. Kä bɛ kɔn diaal bä jiäk aŋa mi diri dɔl. Ji̱ ram mi nan a kuɔk kiɛt kä social media. Bi raar kɛ ɣöö jɛn i̱ ci lɔw rɔ näk kärɔ. A tɛth lɔcdu. Aŋa diri dɔl. Thilɛ ram diri dɔl. Koth cieŋ a tharu both side kɛn diaal gɔw jiäk kɛ ji̱. Ba dɔl ji̱ a wur jäŋä a jɛn bi dɔl. Kä jɛn kual jɛn latkɛ. Jiök a kɔn nɔ. Jiök a kɔn nɔ a wa ci pɛn thi̱n, but cɛ pɛn thi̱n kɛ ɣöö ci gaat. Ci nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ci kɛn a go̱r a ɣöö jɛn bɛ rɔ la̱t. Cɛ pɛn thi̱n already. Yɛn di lɔɔkä diaal te kɔn te nan. Ɛ cäŋ ram mi te kui̱ a ji̱. Ruacɛ kä ma bo̱o̱r. Ruacɛ kä ma bo̱o̱r. Ruacɛ kä ma bo̱o̱r la. Ram a nhɔk ruacdɛ mɔ ruacɛ kä jɛ. A ruac kɛ ma bo̱o̱r. Mi tɛk kɛ mi lät ni jak ma kɛ guɔ̱r a ba ka̱m yɛ cikɛ la enough. So nɔmɔ jɛn ci rɔɔd a rɛy dhuaaran. Mi lar kɛ jɛ ca ji̱ a i̱ ɣöö ca kɛ jo̱o̱c ci lɔcdɛ tɛth kɛ wun mi cal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ gat Bayɛ ni Luk bi Kuoth malä. Yɛn ama ci wen kala kɛ Marial Gatluak. Di̱t wec lɔɔkä te kɔn te kui̱ ɣa̱c ɣöö bi Kuoth malä bɛ yɛ luä. Kuoth malä bɛ yɛ luä. Gat Bayɛ ni Luk bi Kuoth malä bɛ yɛ luä. Bɛ yɛ ka̱ŋ wec lɔɔkä. Bɛ yɛ ka̱ŋ wec lɔɔkä baba. Wec lɔɔkä bɛ la ci dee du. Ko ɛn mi ci dee wee tuɔɔk. Kä wee pɛn kɛn i̱ di cɔal kɛ ji̱ cieŋ. La wi̱i̱ tiɛm kɛ dap. An la wi̱i̱ tiɛm kɛ mun. La wi̱i̱ tiɛm kɛ wei. Jɛn go̱r kɛn ɛmɔ. Thilɛ party kɛl kä kɛn ti da̱rɛ wä ti̱ti̱ ti ba gaa lɔɔkä ti kɔn. Ba kä jakä gaa lɔɔkä kɛn thilɛ. Thilɛ jɛ. Ɛ plan wurɛ jäŋä. Ɛ la ɣöö cɛ kur yalä kä cɛ ben fulfill cɛ jakä cɛ pen guäthdɛ rɛy lɔɔkä. Plan wurɛ jäŋä. Duŋ näk yɛ rɔ̱dun ɛ walɛ nyɛ lɔw. Ɛ näk yɛ rɔ kɛ mi tuɔɔkä nuääri kärɔ̱. A duun nuääri ɛ ciɛ plan jäŋä thil ram dee lɔcdɛ bɛy. Thilɛ ram mi dee lɔcdɛ bɛc wec gua̱a̱r. Kulɛ jieen ɣöö ku wur jäŋ a kuɛ na lɛ guic in täämɛ. Ala ɣöö kuɛ lɛ ji̱. Lɛ pa̱a̱th kɛn lɛ dɛ. Jɛn kɛɛl in bɛ jɛ nɔmɔ. So te rɔ kɛn kɔn te thi̱n. Ja thi̱n in ko̱r ŋot ɛmani in täämɛ kɛn diaal luel kɛ. Gua̱thnikiɛn diaal guɛy kɛ rɔɔdiɛn inɛ. Ka thi̱n. Ruac in dɔ̱ŋ ni nan ca lat ɛ ɣöö kɛn ca kɛ woc, ca ji̱ ɣa̱c ɣöö ca kɛ woc kä mɔ tɔɔdɛ kac. Mi ŋäc raan dhɔr nan cɔal kɛ bo̱o̱ duɔ̱ɔ̱t, dhɔr nan cɔal kɛ, dhɔr cɔal kɛ kam wec dɛɛŋ kɛnɛ wa̱a̱t. A wänä ni dhɔr mi cɔal, a wänä ni dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä jɛn ti ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɛ thi̱n. Thilɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti ca woc. Kap kɔn rɔɔdiɛn cuɔ̱ŋ, a rɔ kap cuɔ̱ŋ. Ca rɔ kap kön. But ka kä Jo̱ŋ Nyaŋä. A kuɛ tɛm ni kä Jo̱ŋ Nyaŋ min a ram mi ŋäc Jo̱ŋ Nyaŋä. A wänä kä mɔ tɔt. Jɛn te ɣa̱c ɣöö te thi̱n. Guum mi nan te kä ma bo̱r kä nɛy ti tɔt. Kui̱ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ lɔw diaal cieŋ ɛ dan ɛ ca thuɔ̱k ŋa̱c ɣöö ram ɛ näk ni naath. Kɛ riak riak baaŋ. I̱ tëë kuän ba nöŋ na ŋut ɛ kɛ lɔw diaal ca rɔ ri̱t. Cikɛ cuɔ̱ŋ ala lɔw ti ca nä. Lɔw diaal tekɛ kui̱ kɛɛl. Kɛ gaat buni tëë kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Nyin ti tëë yi duɔth. La gaat lɔɔkä te kɔn ca la gaat cie nyar kuay. Kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ti tɔt kɔn ca naŋ a kɛn. Ni tëë nɛn in kä dhɔr mi cal kɛ wal gak. Riwdiɛn diaal ti ŋuan a kɛn ca rɔ ri̱t. Cikɛ wä kui̱ cuŋä. Ci ma bo̱r cɛ ko̱r yɛn cɛ dee luäŋ. Tuun ni gaat. Tuun ni gaat ba. Bɛ kac kula wee kac cɛ nɛmɛ lɛl nɛ ci nɛ nɛmɛ lɛl nɛ nɛ. Ala ɣöö benefit ɛ kɛ liw mi tɛk kä Jubɛ. Pekɛ kɛ ɣöö ca gaat ca kɛn. Ba number mi di̱t ciek kɛn in kɔn ca thuk kui̱diɛn tämɛ. Ba kä thur kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal ba kä jäkä Salva Kiir bi nyin kiɛn i̱ go̱r kɛ kɛn bikɛ ben. Benefit ɛ kä ruaadɛ. Jɛn ɛ go̱rɛ. So te rɔ kɛn jɛn go̱rɛ ba lar yɛn nɔmɔ kɛ dun a rɛy dhɔaar a rɛy lɔɔkä mi dɔ̱ŋ diɛn tɛk kɛ thiec ni ti ca thiec. Kɛ kui̱ dhɔaaran kä Lɛr County. Lɛr County ŋot ɛ yɛ thilɛ ram mi gɔaa mi cä ruac kä jɛ thi̱n. Ni na kä social media ka tin ca gɔr thi̱n ni ɣöö jɛn ca ji̱ ɣa̱c ɣöö ca kä ma ni ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ a ji̱. Ci wur mi cɔal kɛ ta̱a̱ kɛ riek dɔŋ. Ciɛ dee ni cɛ kä lony ala ɣöö kɛn ca na ca kä ma kɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n ti la nɛ kɔn. Ŋot is still thilɛ ŋa̱ ŋa̱t kä mi gɔaa. A göörä mi wɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi wɛ tekɛ jɔw mi gɔaa mi wä ben kä ji̱ pieny dhɔran kä Lɛr County mi wa ka̱m kɔn ba bɛ la̱r yɛ. Kä mi ciɛ jɛn banɛ liɛŋ kä nya lel kɛn cieŋ nɔa because kɛn kɛ gaat ti ruac ruac kɛ kɛ na cäŋ. Bikɛ bä raar ala ɣöö kɛn ba kɔn bɛ la̱r mi wee mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛn gaat kɛn nɛy ti da̱r rɛw ti̱ti̱. Nya lel kɛn cieŋ nɔa kɛ ɣöö min ca nɛn ɛ kɛn kä social media dɔ̱ŋ bikɛ yua̱t cäŋ. Mɔ kɛ wä yua̱t cäŋ ba kɔn cu nöŋ thoŋ mi gɔaa. Mun ni ɣöö jɛn la gɔaa nɔmɔ ɣöö bi raan bɛ ruac. Ala ram mi la raan cieŋ gɔaa lɔ̱ŋ a ɣöö ruacɛ kɛ mi ci tuɔɔk cäŋ. Kɛ ɣöö bɛ na la̱r mi la detail diaal banɛ kɛ cu liŋ. But thilɛ ram mi ci ni yua̱t kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn mi ci ŋä la̱r ɣöö ŋu mi ci teti. Kanɛ liŋ but canɛ ɛn kä social media yɛn i̱ diaal kɔn thiec ŋuanɛ kɛ mi liɛmnɛ. Kä liɛmɛ cieŋ nɔ a bä yɛn a nya liɛl dee yɛn community dee yɛn a ŋa̱l luä. Ko ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn min tuɔɔk. Banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö liɛŋä mɛ wi̱i̱ ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar. Ko̱r jaa thirɛ lɔɔkä ŋot ɛ kɛ mi tëë thi̱n kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ di̱t lɔɔkä. Bia raar. Bia raar kä go̱rɛ jɛ bia ruac kä ma bo̱o̱ dhɔl. Ala dolɛ danɛ ca dolɛ gisi̱ni. Ci ma bo̱o̱r wä lar wä kɛ gisi̱ni a i̱ ɣöö cɛ ruacdiɛn cɛ lo̱c jɛn kulɛ tëë lia̱a̱ walɛ ma kän tämɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ päl piny. Cäŋ dee ji̱ a i̱ ɣöö dee kɛ nyuur. A dee go̱r wä jɛn kui̱ nan tekɛ thi̱n cäŋ thilɛ tey. Ba go̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi dee gaat dee kɛ go̱r köl in tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Ciɛ dee na rɔ go̱r tɛn ni dee na rɔ diɛn buɔ̱r piny kɛ kɛ. Ciɛ tämɛ mi ŋot dee määth tɛɛk kɛ gua̱a̱th mi dee ɣɔ̱a̱l jiɛ thi̱n dee na rɔ lɛt kä thɛɛr dueli. Dee na dee kɛ nyuur thi̱n. Jɛn cɛ inhö naath. Ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ciek kɛ mi cia liŋ jiɔn na bia wänä kä Pakiɛl. Jiɔn na nɛmɛ ɣi̱i̱ rɛy lɔɔkä yiëë dhɔra. Dhɔriɛn kɛn aŋa mi ci kulɛ wee thiec jɛ ma bo̱o̱ dhɔl kɛn gaat lɔɔkä ti kɔn. Tɛkɛ ja̱ŋ mɛrɛ i̱ dɛn ni kɛn gaat ti kɔn kɛn gaat dieli. Kä jɛn ɛ jɛn dee jiɔ ciɛ dhɔrɛ koc jɛn tɛɛrɛ ni ko̱r jäŋä. Jɛn tɛɛrɛ ni ko̱r jäŋä. Kuɛ gaat ja̱a̱n kuɛ kɛ la gaŋ ko̱ ca jiök ɣöö mi wee tekɛ ram wä cop bo̱o̱r kä gaat kɔn cal kɛ gaat lɔɔkä ji̱n ma bo̱o̱r ji̱n. Ala ɣöö jɛn kuɛ gaat dhɔriɛn kuɛ kɛ lɛ thuu kɛ ɣöö gaŋ a gaat bo̱o̱r. Ma ca ka̱m nɛy ti kɔn i̱ car kɛ Gaa Lɔɔkä, wur mi car kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛnɛ wur mi car kɛ Makuei Lueth ɔ. Jɛn mi nyaanɛ ni kɛ kɛ pi̱em ala pi̱em kɛ ni kɛ kɛn gaat ma käŋ Gaa Lɔɔkä ti kɔn tekɛ Jɔŋlei kɛ böi ɛlɔ̱ŋ. Kɛ böi ɛlɔ̱ŋ. Kuɔ Makuei Lueth kuɛ gaatkiɛn kuɛ kɛ la gaŋ kɛ gaatkiɛn. So jɛn anan lɛ rɔɔdɛ nɛ mɛ kɛɛliw yɛn i̱ diaal kɔn tin gɔ̱r kä social media ciɛ yɛn di̱t diaal kɔn la nen. Ba raan kuën warɛga gat do̱o̱dɛ. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cä lat yɛ kɛɛliw ɛ ci nyieny in ko̱r ɛ puc kä lia̱a̱ cɛ di̱t. Bä yɛ lar thuɔ̱k ɣöö lia̱a̱ cɛ di̱t. Lia̱a̱ cɛ di̱t. Lakin ci kɔn ɛ kuc ɛ wee bɛ cuɔp in gua̱a̱th ɛmɛ mi ci naath cikɛ li̱w. Kuɛ accept gua̱a̱n ti thi̱n. Okay, gua̱a̱n ti thi̱n. Ŋäcni ɛ ɣöö jɛn i̱ ca rial kä nɛmɛ ɣöö bik naath bikɛ li̱w ni mëë ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ bɛ rɛydan i̱ ŋäran kuma ji̱. Okay. A ji̱ ca wee ka̱ŋ go̱lä bi tekɛ mi dɔ̱diɛn ba wä la̱r ji̱ go̱lä bi li̱w nɔ. Cu wee li̱w ba ŋäcni ni jɛ ɣöö ko̱r mi cɛ nyiey la na rɔ näk ca rɔ näk kɛ lɔw ca rɔ diɛn na yes ŋäc kɔn ca rɔ diɛn na. An ŋotdɛ kuɛ continue yet. Ŋotdɛ. Ŋotdɛ kuɛ continue. Jɛ ruac nan ben ŋä raan nɔmɔ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar yɛn i̱ diaal kɔn yi thiec kä social media. Mɔ yɛn ɔ nɛn ka̱n luny raar tɛkɛ mi län rɔɔdɛ bä ja go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bä bä raar kɛ mi cä ŋa̱c ɣöö cɛ pek wi̱ni. Cä bä bä raar baŋ. Nɛn diaal kɔn la yɔt kä la diɛɛr la go̱o̱rɛ jɛ bi raan lɛ yɔt kä mi ŋä yɔt kä kɛ messenger bä yɛ la̱r mi wi̱i̱. An kamɛ tieydu ni kun piny yɛn ɛ ti nan diaal kamɛ tiey ni kun piny. Kamɛ tiey ni kun piny ca yɛ no̱o̱k ɣöö bi tekɛ jiääk luaac kɛnɛ ŋuɔ̱t kɛ no̱o̱k. Gui̱ni kɔn kɛ waŋdan mɛn gua̱a̱c cɛ rɔɔdɛ kuɛɛr thi̱n. Bye for now.